الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. فقال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إن كان قولي هذا مرضيا عندك فافتح قلوبنا وسمعنا وأبصارنا واهدنا إلى صراطك المستقيم برحمتك يا أرحم الراحمين. Yang mulia dan yang terhormat, terutama sekali kepada banmandum gurée-gurée ulôn tuan yang telah berhadir maupun yang golom berhadir nibak uroe yang sangat mulia nyoe. Seterusnya, yang mulia dan yang terhormat kepada Abi Mungsi Masjid, panitia kemakmuran masjid, dan umumnya kepada seluruh hadirin kaum muslimin sidang jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Seumarin geutanyoe taniet iktikaf di dalam rumoh Allah, dan geutanyoe preh syedara geutanyoe nyang gohlom trok, maka mari sama-sama lé geutanyoe taulang kaji bacut pelajaran. Geutanyoe meudoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, semoga pelajaran nyang geutanyoe ulang nibak uroe nyang mulia nyoe hendaknya lé Allah Subhanahu wa Ta'ala neuridha kepada geutanyoe banmandum yang telah berhadir maupun yang golom berhadir nibak uroe nyang sangat mulia nyoe. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Banmandum lé geutanyoe nyang ka neupeuudeb lé Allah Subhanahu wa Ta'ala di ateueh peurmukaan donya nyang fana nyoe. Banmandum lé geutanyoe sangat taharapkan kepada kebahagiaan udeb di dunia dan sangat taharapkan bak Allah Subhanahu wa Ta'ala beugeubri bahagia singoh di nanggroe akhirat. Bahkan tieb saat, tieb watée, tieb kutika lé geutanyoe sabe-sabe tameudoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Rabbana atina fid dunya hasanah." Ya Allah, neubi keu kamoe udeb di dunia beubahagia, beuseunang. "Wa fil akhirati hasanah," dan neubi keupada kamoe singoh udeb di nanggroe akhirat juga beuseunang. "Wa qina azabannar," dan neupeuleupah kamoe singoh nibak azeub apui neuraka. Artinya, Abu, Teungku, banmandum lé geutanyoe nyang ka tameuudeb di ateueh peurmukaan donya nyang fana nyoe, banmandum lé geutanyoe sangat taharapkan keupada bahagia udeb di donya dan sangat taharapkan bahagia udeb singoh di nanggroe akhirat. Maka dengan karena demikian, nibak keuseumpatan nyang sangat mulia nyoe, sama-sama lé geutanyoe tapeurhatikan limong boh wasiat Nabi Allah Adam keupada aneuk-aneuk Nabi Allah Adam. Insya Allah, dengan limong boh wasiat tersebut, geutanyoe akan menjadi hamba Allah yang bahagia udeb sinoe lam donya, leubeh-leubeh watée meuhadab Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namun lé geutanyoe sigohlom taceuritakan limong boh wasiat Nabi Allah Adam, nyang peurtama sekali harus tatusoe dilée soe Nabi Allah Adam. Nabi Allah Adam nyoe Abu Teungku, sigohlom neupeutrön keunoe u donya lé Allah Subhanahu wa Ta'ala, teuleubeh dilée Nabi Allah Adam neuteumpatkan lé Allah di dalam syeuruga. Hingga dudoe-dudoe Allah Subhanahu wa Ta'ala neubri peundampéng udeb keupada Nabi Allah Adam, neuciptakan sidroe ureuëng inong, yaitu nek inong geutanyoe Siti Hawa. Dan di dalam syeuruga nyan Allah Subhanahu wa Ta'ala na neuciptakan sibak-bak kayée, nyang mana boh kayée daripada bak kayée teuseubut neularang sangat lé Allah Subhanahu wa Ta'ala bak Nabi Allah Adam dan bak Siti Hawa untuk pajoh boh kayée teuseubut. Dan boh kayée nyan beda-beda ulama nyang peugah, nyang namun lumrah ulama nyang peugah boh kayée nyan geupeunan deungon boh khuld. Sehingga tieb saát, tieb kutika, tieb watée lé Iblis laknatillah sabe-sabe dijak rayu Nabi Allah Adam untuk pajoh boh kayée khuldi teuseubut. Dijak peugah bak Nabi Allah Adam lé Iblis, "Hai Adam, tapajoh lé gata boh khuldi nyoe, Adam. Boh khuldi nyoe mangat that, leuzat that. Bahkan meunyoe lé gata tatem pajoh boh khuldi nyoe, gata akan neupeukeukai udeb lé Allah di dalam syeuruga." Akan teutapi, rayuan Iblis bak Nabi Allah Adam, Nabi Allah Adam hana teurasa teugiur untuk pajoh boh khuldi nyan. Nabi Allah Adam hana geupengen untuk pajoh boh khuldi nyan. Juga lé Iblis laknatillah hana ditinggal diam. Dijak rayu Siti Hawa bak watée nyan lé. Bak watée dirayu Siti Hawa bak watée nyan lé Iblis, maka takdir Allah pun Siti Hawa roh neupajoh boh khuldi teuseubut. Bak watée ka roh neupajoh boh khuldi nyan lé Siti Hawa, bak watée nyan Siti Hawa neurayu Nabi Allah Adam untuk pajoh cit boh khuldi lagée nyang ka neupajoh lé Siti Hawa. Maka karena keudua-duanya roh pajoh boh kayée nyang neularang lé Allah Subhanahu wa Ta'ala, murka Allah bak watée nyan keupada Nabi Allah Adam dan Siti Hawa, dan nyan jeuet keu hikmah keupada na geutanyoe ureuëng. Nabi Allah Adam ngon Siti Hawa neupeutrön keunoe u donya lé Allah. Nabi Allah Adam neupeutrön di saboh daerah di nanggroe Hindi, dan Siti Hawa neupeutrön lé Allah keunoe u donya di saboh daerah di Jeddah. Antara nanggroe Hindia deungon Jeddah nyoe jiôh that, leubeh 3000 kilometer. Dan ureuëng nyan dua treb that-that hana meurumpok. Sehingga singkat cerita, dudoe-dudoe ureuëng nyan geupeurumpok keumbali lé Allah Ta'ala. Bak watée Nabi Allah Adam ngon Siti Hawa ka neupeurumpok keumbali lé Allah, maka bak watée nyan lé Allah neubri keuturonan bak Siti Hawa, aneuëk daripada Nabi Allah Adam. 40 droe aneuëk Nabi Allah Adam bak Siti Hawa, deungon 20 goe neumeulahirkan lé Siti Hawa. Artinya keumeue tabi-tabi. 20 goe neumeulahirkan lé Siti Hawa, 40 droe aneuëk. Maka nibak watée nyan, lé Nabi Allah Adam neukumpolkan banmandum aneuëk-aneuëk Nabi Allah Adam dan neuwasiet lé Nabi Allah Adam keupada aneuëk-aneuëk Nabi Allah Adam nyan limong boh wasiat, dan neuyue wasiet lé Nabi Allah Adam limong boh wasiat nyoe keupada banmandum duriet-duriet Nabi Allah Adam, teumasok geutanyoe uroe. Cerita nyan diceritakan di dalam kitab Tanbihul Ghafilin karangan Syekh Imam Nasri bin Muhammad bin Ibrahim As-Samarqandi pada halaman 126, nyan kitab nyan cetakan DKI. Wasiat nyang pertama nyang neuwasiet oleh Nabi Allah Adam kepada aneuk-aneuk Nabi Allah Adam adalah, "Qul li auladika la tatma'innu bid dunya Fa inni atma'nantu bil jannatil baqiyati. Fa innallaha lam yardani wa akhrijani minha. Wahai aneuk lôn banmandum, lôn wasiet keupada gata banmandum, dan tawasiet siat wasiat lôn nyoe keupada banmandum turiet-turiet lôn singoh. La tatma'innu bid dunya. Bék gata loba that-that udeb lam donya. Bék gata galak that-that udeb lam donya. Bék lé gata tapike udeb lam donya nyoe udeb nyang keukai. Bék lé gata watée tahareukat tuwoe keu ibadat. Bék lé gata watée tajak u blang tuwoe seumayang luhu, tuwoe seumayang asa, bahkan mugreb-mugreb dan seumayang. Bék lé gata watée tahareukat tuwoe seumayang, bék watée lé gata tahareukat tuwoe keu ibadat. Bék lé gata tameuudeb lam donya nyoe tapike udeb lam donya nyoe adalah udeb nyang keukai. La tatma'innu bid dunya. Bék lé gata tagalak that-that udeb lam donya. Pakon meunan lôn wasiet keupada gata, "Fa inni atma'nantu bil jannatil baqiyati." Karena bahwa seusungguhnya lôn, lôn galak lôn that-that, lôn loba that-that udeb lam syeuruga beukeukai. Fa innallaha lam yardani, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala hana neuridha keupada lôn. Wa akhrijani minha, dan neupeuteubiet lôn daripada syeuruga, neupeugah lé Nabi Allah Adam. Artinya, wasiat Nabi Allah Adam nyang peurtama keupada geutanyoe adalah bék tapike udeb lam donya nyoe udeb nyang sabe-sabe, sehingga lé geutanyoe watée tahareukat tuwoe keu ibadat. Nyan nyang peurtama. Dan wasiat Nabi Allah Adam nyang keudua, "La ta'malu bihawa nisaikum." Wahai aneuk lôn banmandum, lôn wasiet keupada ureuëng droeneuh banmandum, dan tawasiet siat wasiat lôn nyoe keupada banmandum turiet-turiet lôn. La ta'malu bihawa nisaikum. Bék mudah-mudah tapatéh nyang na lam nafsu peurumoh gata. Bék langsong-langsong tapatéh nyang na lam nafsu peurumoh gata. Tatimang-timang dilée. Tacéb-céb dilée. Takalon-kalon dilée. Kadang-kadang nyang na lam nafsu peurumoh gata nyan jeuet keupada keucalakaan keupada gata. Kadang-kadang nyang na lam nafsu peurumoh gata nyan jeuet keupada keumudaratan keupada gata udeb lam donya, leubeh-leubeh watée meuhadab Allah. Uroe nyoe meucakap, geutanyoe ureuëng agam, keubiasaan nyang geurayu geutanyoe adalah peurumoh geutanyoe. Dan wajar lé ureuëng inong jirayu geutanyoe. Karena ureuëng inong nafsu nyang dimiliki sikureueng boh nafsu. Di saat lé peurumoh geutanyoe watée diduek di rumoh, di saat lé peurumoh geutanyoe watée dijak bak jalan, dikalon ureuëng laén. Dikalon ureuëng-ureuëng inong nyang laén. Ureuëng inong nyang laén peue bajée, peue merek bajée nyang jipakée. Ureuëng inong nyang laén peue honda nyang ka diék. Ureuëng inong nyang laén kiban ka beuntuk rumoh. Meunan cit peurumoh geutanyoe. Peurumoh geutanyoe kadang-kadang watée geuéh ngon geutanyoe tieb malam sabe-sabe geupeugah bak geutanyoe, "Hai abang, ci neukalon ureuëng di sampéng rumoh geutanyoe. Gobnyan kan saban cit geukeureuja ngon lagée droeneuh keureuja. Gobnyan kan geujak u blang cit lagée droeneuh jak u blang. Teutapi ci neukalon gobnyan. Gobnyan sepeda listrik ka saboh sapo geubloe keu aneuk. Gobnyan rumoh ka geuplaster rak-rak luwa. Gobnyan honda ka geubloe honda laén. Gobnyan moto ka geugantoe moto laén. Teutapi droeneuh, keu sinyak meusaboh galak neubloe sepeda listrik. Watée beungoh tajak intat gula, watée cot uroe tajak tueng, watée seupôt tajak intat beuet, watée seupôt tajak tueng. Adak meuneubloe saboh sepeda listrik kan ijak keudroe, beungoh ijak keudroe, cot uroe iwoe keudroe. Kalon ureuëng sampéng rumoh geutanyoe, gobnyan ka kulkas barô kan. Tieb uroe lé peurumoh geutanyoe, tieb malam watée diéh ngon geutanyoe sabe-sabe peugah bak geutanyoe. Kareuna geutanyoe ureuëng agam, tieb watée sabe-sabe dipeugah lé peurumoh geutanyoe juga geutanyoe hana tinggai diam. Maka teujadilah ureuëng nyang tadeungoe-deungoe lé geutanyoe nyang bahwa ka gadôh manok gob, ka gadôh iték gob, ka gadôh Honda gob, ka gadôh sawét gob di lampôh, ka gadôh pineung ruek gob di lampôh. Pakon gadôh atra nyan? Kareuna kadang-kadang geutanyoe ureuëng agam bak peutrok nafeusu peurumoh. Hingga dipeugah lé peurumoh geutanyoe untuk bloe sepeda listrik, geutanyoe hana péng. Maka akan talakukan perbuatan-perbuatan untuk supaya mangat na péng. Tajak u glé, tajak koh sawét gob, supaya mangat na péng ngon bloe sepeda listrik kan. Tajak u keudè, tajak cu Honda gob, supaya mangat na péng ngon bloe kulkas keu peurumoh. Tajak u keudè, tajak u masjid, tajak cok silop-silop gob nyang lagak-lagak, tajak cu silop gob nyang dari-dari, kareuna mangat ngon na bloe mesin cuci keu peurumoh. Maka atra nyan akan teujadi bak geutanyoe ureuëng agam, kalau seandainya geutanyoe ureuëng agam gadôh tapeutrok hawa nafeusu peurumoh. Maka wasiet Nabi Allah Adam nyang keudua, "La ta'malu bihawa nisaikum." Bék langsong-langsong, bék mudah-mudah tapatéh hawa nafeusu peurumoh. Tacép-cép ilée. Bahkan indatu geutanyoe jameun ka lheueh geupeusan keupada geutanyoe, "Jak beulaku linggang, pinggang beulaku ija, meungui beulaku tuboh, pajoh beulaku atra." Meunyoe geutanyoe ureuëng gasien han ék tapeutrok nafeusu peurumoh, bék tapeutrok. Meunyoe geutanyoe ureuëng hana hareuta, han ék tabloe Honda, ka kheueh bék tabloe. Geutanyoe dipeugah lé peurumoh geutanyoe untuk bloe Honda. Kadang-kadang ngon taneuk bloe Honda barô, Honda nyang tuha nyang ka boco hana ngon tatempé. Geutanyoe diyue bloe kulkas lé peurumoh. Kadang-kadang ngon taneuk bloe kulkas, cot uroe timang sigoe-goe, hawa teuh ié dingin, hana ngon tabloe ié batée. Kiban cara taneuk peutrok? Maka wasiet Nabi Allah Adam nyang keudua, "La ta'malu bihawa nisaikum." Bék mudah-mudah tapatéh nafeusu peurumoh. Pakon meunan neuwasiet lé Nabi Allah Adam? Kareuna Nabi Allah Adam seumasa lam syeuruga, bak watée dirayu Nabi Allah Adam lé Iblih, Nabi Allah Adam hana geupengen pajoh boh kholdi. Akan teutapi, bak watée Siti Hawa geurayu Nabi Allah Adam, bak watée nyan Siti Hawa ka rhot neupatéh rayuan Siti, bak watée nyan Nabi Allah Adam ka rhot neupatéh rayuan Siti Hawa. Sehingga bak watée ka rhot neupatéh rayuan Siti Hawa, peue nyang teujadi ateueh Nabi Allah Adam dan Siti Hawa adalah nadeumeun, meunyeusal ureuëng nyan mandua. Maka meunan cit geutanyoe, kadang-kadang geutanyoe gadôh tapatéh hawa nafeusu peurumoh teusabe-sabe, gadôh tajak cok-cok atra gob, tajak cu atra gob, tapeungeut gob deumi keubahgiaan peurumoh. Di donya sinoe ceulaka, leubeh-leubeh teungoh watée meuhadab Allah. Tajak cu atra gob, kadang-kadang teungoh tacu ka trok po, ka itrok lé po, nyang peurtama sekali jinoe lam donya keunong poh bak po, bahkan dipasoe lam peunjara, singoh watée neunanggroe akhirat geuteuk lam neuraka. Maka hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, wasiat Nabi Allah Adam yang kedua adalah bék mudah-mudah tapatéh nyang na lam nafeusu peurumoh. Dan wasiat Nabi Allah Adam nyang keulhée adalah peue mantong nyang taneuk peubuet lé geutanyoe banmandum tapike dilée peue akibat daripada buet nyang taneuk peubuet nyan. Buet nyang taneuk peubuet, wasiat Nabi Allah Adam, geuyue pike dilée peue akibat. Kareuna banmandum nyang tapeubuet lé geutanyoe, banmandum nyan na balasan. Gét tapeubuet, gét balasan bak Allah. Brok tapeubuet, brok balasan. Maka wasiat Nabi Allah Adam nyang keulhée, peue mantong nyang taneuk peubuet, tapike dilée peue akibat. Uroe nyoe meu'ah cakap. Uroe nyoe le that-that geutanyoe uroe nyoe nyang koh padé ngon moto. Dan le that-that uroe nyoe ureuëng nyang hana peuseukeu. Kareuna meunan padé ka takoh, meunan padé ka dikoh lé moto, langsong ju bak binéh jalan itimang inan padé, maka peuék lah padé langsong lam moto. Nit ureuëng nyang beujakeuet uroe nyoe. Pakon keujadian atra nyan? Kareuna uroe nyoe ka mudah, di saát padé ka meudub kilo, nyan langsong ka meudub péng lam pikeran. Bak watée ka meudub péng lam pikeran, maka bak watée nyan maka jakeuet akan hana taboh lé. Lagée geupeugah lé Allah Taala lam Al-Quran, lé Iblih akan digoda geutanyoe, akan dipeugah bak geutanyoe, kalau seandainya taboh jakeuet akan fakir teuh. Maka hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, nyang keulhée wasiat Nabi Allah Adam, peue mantong nyang taneuk peubuet tapike peue akibat. Sineuk zakeuet gob han trok. Lapan boh sinéh akan tatanggong. Dubna le singoh akan tapeutanggong jaweueb ngon Allah. Leubeh-leubeh kadang-kadang lé geutanyoe uroe nyoe ka na umu 50. Niet that-that di antara geutanyoe. Di saát troh umu balek tapuasa man sibuleuen bunoe. Geutanyoe uroe nyoe 15 thon. Niet that-that antara geutanyoe nyang puasa sibuleuen bunoe 15 thon. Kadang-kadang umu 15 thon tapuasa 28 uroe, 2 uroe hana tapuasa. Umu 16 thon tapuasa 25 uroe, 5 uroe hana tapuasa. Umu 16 thon tapuasa 20 uroe, 10 uroe hana tapuasa. Uroe nyoe ka na umu 50. Uroe nyoe ka na umu 40. Puasa nyang tinggai-tinggai beureukat. Puasa umu 15 thon tinggai 2 uroe. Kalon na kaba uroe nyoe ka 50 ka umu. Puasa nyang tinggai beureukat umu 16 thon 5 uroe. Ka 40 ka umu teuh. Kalon na kaba puasa nyan. Nyan gohlom tapeugah seumbahyang nyang tinggai. Maka banmandum peukeurjaan nyang tapeubuet lé geutanyoe, wasiet Nabi Allah Adam, geupike lé peue akibat daripada buet nyang tapeubuet nyan. Pakon meunan wasiet Nabi Allah Adam? Karena Nabi Allah Adam seumasa lam syeuruga, bak watée neuneuk pajoh boh khuldi lé Nabi Allah Adam, hana neupike lé Nabi Allah Adam peue akibat. Padahai, nyang teujadi di ateueh Nabi Allah Adam dan Siti Hawa akibat jih adalah na deungon. Meunan cit geutanyoe. Kalau seandainya di geutanyoe hana that tapeurhatikan terhadap akibat nyang neubri lé Allah Subhanahu wa Taala keupada geutanyoe, maka singoh geutanyoe akan meunyeusal di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Dan nyang keupeuet, wasiat Nabi Allah Adam adalah peue mantong nyang ka teurasa mangat lam pikeran geutanyoe. Peue mantong nyang ka teurasa leuzat lam jiwa geutanyoe. Peue mantong nyang ka teurasa nyaman bak badan geutanyoe. Nyang mangat nyan, nyang leuzat nyan, nyang nyaman nyan, nyan banmandum geuyue pike lé Nabi Allah Adam. Geuyue pike lé. Nyang nyaman lam jiwa geutanyoe nyan, peu kheueh balasan singoh bak Allah Taala keupada geutanyoe, keupada keubahgiaan. Nyang leuzat nyan bak pikeran geutanyoe, peu kheueh singoh balasan Allah keupada geutanyoe, keupada keubahgiaan. Maka meunyoe jeuet keupada keubahgiaan, geuyue lanjutkan lé Nabi Allah Adam. Teutapi kalau seandainya nyang ka leuzat, nyang ka nyaman, nyang ka mangat lam jiwa geutanyoe nyan jeuet keupada keuceulakaan, jinoe kon lé Nabi Allah Adam geuyue keubah. Uroe nyoe ma cakap. Buet nyang tapeubuet lé geutanyoe adalah buet nyang neularang lé Allah. Peue teuma buet nyang ka neularang lé Allah? Teumasok keupada uroe nyoe meu-NK. Le that-that generasi-generasi geutanyoe uroe nyoe. Le that-that antara-antara geutanyoe uroe nyoe, ureuëng Aceh nyang takalon poh-poh 2 malam mantong geu-live bak TikTok, kadang-kadang geumanoe ngon minyeuk. Kadang-kadang cit meujilbab tan geupakée, kadang-kadang cit geuteumeunak bak TikTok, kadang-kadang cit geupeubuet-buet nyang hana layak jikalon lé ureuëng. Kadang-kadang buet nyang geupeubuet adalah jeuet keupada poh bansa meu'en sabu-sabu. Kalau seandainya buet nyang ka tapeubuet lé geutanyoe nyan teurasa nyaman lam jiwa, sigoe-goe ta-live tamanoe ngon minyeuk, hana tapakée jilbab, bahkan cit tateumeunak bak TikTok, jitamong péng kadang-kadang sigoe teunak meuseureutôh ribée. Nyan buet-buet mangat jitamong péng. Teutapi buet nyang mangat nyan, nyan jeuet keupada keuceulakaan singoh watée meuhadab Allah. Maka wasiat Nabi Allah Adam nyang keupeuet, peue mantong nyang ka teurasa nyaman lam jiwa, peue mantong nyang ka teurasa leuzat lam jiwa, nyang nyaman, nyang leuzat nyan geuyue pike lé. Peu kheueh jeuet keupada keubahgiaan singoh watée meuhadab Allah? Meunyoe jeuet, lanjutkan. Meunyoe han jeuet keupada keubahgiaan, geuyue tinggalkan lé Nabi Allah Adam. Pakon meunan wasiat Nabi Allah Adam? Karena Nabi Allah Adam, bak watée neuneuk pajoh boh khuldi, cit ka teurasa aman lam jiwa, cit ka beutôi-beutôi that-that mangat. Maka lé Nabi Allah Adam hana geupeujiôh untuk pajoh boh khuldi, maka neupajohlah boh khuldi lé Nabi Allah Adam dan Siti Hawa, sehingga Nabi Allah Adam ngon Siti Hawa geupeutreun keunoe u donya lé Allah. Nyan nyang keupeuet. Dan nyang keulima, nyang neuwasiet lé Nabi Allah Adam adalah peue mantong nyang taneuk peubuet lé geutanyoe, banmandum beuna musyawarah. Sehingga uroe nyoe kana bab, kana musyawarah lam gampông. Padahai keujadian musyawarah nyan adalah wasiet Nabi Allah Adam bak aneuk. Peue mantong nyang taneuk peubuet lé geutanyoe beuna musyawarah. Geutanyoe taneuk peuduek mulod di rumoh sikula, taneuk peuduek mulod di meunasah, di gampông, beuna musyawarah. Geutanyoe taneuk khanduri walimatul urus di rumoh, taneuk peukawen aneuk, taneuk peusunat aneuk, beuna musyawarah. Kalau seandainya hana tamusyawarah, akan teujadi nadeuemah bak geutanyoe. Geutanyoe taneuk meukhanduri peukawen aneuk, hana tahôi aparatur desa, hana tapeugah bak geuchik, hana tapeugah bak aparat-aparat, beuna jamé. Sehingga lé geutanyoe takeuh-keuh tapeukawen ju aneuk, tapeukawen ju aneuk, tasie ju saboh leumo. Hana jiteupeue lé jamé-jamé geutanyoe nyang bahwa jamé geutanyoe kadang-kadang trok 4 ribée, trok 5 ribée. Sehingga lé aparatur desa ka hana geuteupeue ka malée geutanyoe, malée gampông-gampông gara-gara geutanyoe. Maka wasiet Nabi Allah Adam nyang keulimong, banmandum buet nyang taneuk peubuet beuna musyawarah. Pakon meunan wasiet Nabi Allah Adam? Karena Nabi Allah Adam seumasa lam syeuruga, bak watée neuneuk pajoh boh khuldi, hana rôh neumusyawarah ngon malaikat Jibril. Padahai malaikat Jibril sajan, pajan-pajan nyang geuneuk hôi jeuet geuhôi, pajan-pajan nyang geuneuk tanyong jeuet geuneuk tanyong. Akan teutapi lé Nabi Allah Adam hana rôh neutanyong bak malaikat Jibril, maka nyang teujadi di ateueh Nabi Allah Adam adalah nadeuemah. Meunan cit geutanyoe, kalau seandainya buet nyang taneuk peubuet lé geutanyoe hana tamusyawarah, maka akan teujadi bak geutanyoe, yaitu peunyesalan nyang sangat brat keupada geutanyoe. Maka hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, sebagaimana nyang ka tasampaikan bunoe, banmandum geutanyoe udeb lam donya nyoe peureulée keubahagiaan, leubeh-leubeh watée meuhadab Allah Subhanahu wa Taala. Dan meudoa keupada Allah Subhanahu wa Taala, banmandum lé geutanyoe beuneubi taufik lé Allah, beuneubi hidayah lé Allah, dan beuneubi inayah lé Allah Subhanahu wa Taala. Dan banmandum wasiat Nabi Allah Adam nyang ka neuwasiet keupada aneuk-aneuk Nabi Allah Adam, dan neuwasiet keupada banmandum geutanyoe seulaku zuriat Nabi Allah Adam, dan meudoa keupada Allah, banmandum wasiat nyan beu-ék taamalkan lé geutanyoe. Insya Allah, deungon ék taamalkan wasiat Nabi Allah Adam nyan, geutanyoe akan meunjadi hamba Allah nyang bahagia sinoe lam donya, leubeh-leubeh watée meuhadab Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Amin ya rabbal alamin. Mungkin hanya nyoe keuh nyang dapat sampaikan. Ban mantong nyang salah dan silap daripada pembahasan tuan di sinoe beri that-that lagi maaf. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الناس، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات وذكر الحكيم، وتقبل مني ومنكم تلاوته، إنه هو السميع البصير. اللهم اغفر لي. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الناس، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. صلاة.